Таво Вуктылса веськӧдлан котыр эскӧ вочаавны тӧвсӧ дасьлунлӧн паспортӧн. Та серти дыр мӧжӧгын да сорсьыны оз позь, висьталӧ мэр Наталья Новикова. Оланін да коммунальнӧй тэчаслӧн объектъяс вуджисны муниципальнӧй эмбурӧ. Но тавося тӧвнас на вӧсна водзӧ кутас кывкутны «Аквасервис». Та вылӧ видзӧдтӧг карса чинаяс тшӧтш кутӧны асланыс дӧзьӧр улын ЖКХ объектъяс. На сегодняшний день у нас, если говорить... Талун кежлӧ оланін фондыс тырвыйӧ дась нин 75 прӧчент вылӧ. Кольӧм прӧчентъяс пырӧ вевт, панельяс костса йитӧдъяс дзоньталӧм, пӧдлалан арматура вежӧм. Сёрнитам кӧ центральнӧй котельнӧй йылысь, тайӧ менам юр висьӧм, позьӧ шуны, ола сэні. Верма стӧча висьтавны, котельнӧй да теплообменникъяс лӧсьӧдӧма, техника серти ставыс дась. Котельнӧй уджалӧ да могмӧдӧны олысьясӧс пӧсь ваӧн. Ӧні карса чинаяс дасьтӧны сідз шусяна концессионнӧй сёрнитчӧм, мый серти ЖКХ-лысь объектъяссӧ позяс сетны овмӧслы. Бӧръяыслы колӧ оз сӧмын могмӧдны карсӧ шоныдӧн, но и выльмӧдны коммунальнӧй тэчассӧ. Вежны шоныдӧн могмӧдӧм 7 километр вез. Ставсӧ збыльмӧдны артмас сӧмын локтан ар тӧв кежлӧ. Концессионное соглашение, оно в принципе... Концессионнӧй сёрнитчӧм кырымалам торгъяслӧн кывкӧртӧдъяс серти. Миян эм «Аквасервис» да «Коми тепловая компания». Видзӧдлам, коді лоас вермысьӧн. Журналистъяскӧд аддзысьлігӧн Наталья Новикова сёрнитіс нӧшта некымын мытшӧд йылысь. Медводз дӧзьӧртӧг кольӧм пемӧсъяс йылысь. Тані мэр тшӧктіс карса олысьяслы, медым найӧ оз вердны уличса понъясӧс. А нӧшта район да карса туйяс лӧсьӧдӧм йылысь. Август 15-ӧд лунӧ пансьӧ Керки — Дутов туй дзоньталӧм. Но а Мылдін районса юралысь висьталіс журналистъяслы важ да аварийнӧй оланінысь йӧзӧс мӧдлаӧ овмӧдӧм да райцентрын кык уна патераа керкаӧ кыпӧдӧм кузя планъяс йылысь. На данный момент мы... Ӧні ми кыпӧдам кирпичысь кык уна патераа керка. Лоас шоныд ва, би, канализация. Тайӧ проектсӧ олӧмӧ пыртігӧн вӧлі зэв уна мытшӧд. Уна подрядчик эз кӧсйы миянын стрӧитчыны, ӧд Мылдінӧдз пӧ зэв дыр колӧ мунны. Но миян артмис сёрнитчыны да ставсӧ збыльмӧдны. Бур лыдпасъяс район аддзӧ и туризм юкӧнын. Сӧмын Печора-Илычса заповедникӧ кольӧм во воліс кык сюрс да джын турист. Матӧ тшӧтш сы мында йӧз быд во чукӧртӧны Мылдін районса гажъяс. Сена арт-фестиваль да вӧралысьлӧн гаж. Таво сійӧ пасйӧ юбилей, 10 во. В этом году решением оргкомитета мы... Таво ми корам пырӧдчыны вермысь да призёръясӧс, кодъяс пырӧдчисны тайӧ гажас кольӧм воясӧ. Тайӧ традиционнӧй яръюгыд лоӧмтор. Сійӧ ловзьӧдӧ Еремеев грезд. Лоасны мастер-классъяс, сиктъяслӧн подворьеяс, лоас ыджыд гаж. Вӧралысьлӧн юбилейнӧй гаж мунас сентябрь 6-8-ӧд лунъясӧ. Конкурсӧ пырӧдчысьяслы колӧ пасьтавны коми вӧралысьлысь традиционнӧй паськӧм — лузан. Александра Терентьева, Дарья Вологжанина, Евгения Розова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.